Аслӑ уяв умӗн Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Ҫӗрпӳ хулинчи вӑрҫӑ ветеранӗсем патне ҫитрӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тӑрӑшнӑ хӗрарӑм-салтаксем хӑйсен синкерлӗ ҫамрӑклӑхӗ тата паян мӗнле пурӑнни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Нина Андреевна Федорова кӑҫал тӑхӑрун пилӗк ҫул тултарнӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ вӑл. Халӗ 11 мӑнукӗпе, 16 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. 1943 ҫулта хӑйӗн ирӗкӗпе Хӗрлӗ Ҫар ретне тӑрсан Украинӑн иккӗмӗш фронтне лекнӗ, зенитчица пулнӑ. Венгрипе Румыние ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Германире кӗтсе илнӗ Нина Федорова. Тӑван ҫӗре таврӑнсан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗ халӗ те ахаль лармасть. Мӗн чухлӗ ытларах хускалатӑн, сывлӑх ҫавӑн чухлӗ ҫирӗпрех, вӑй-хӑват та хушӑнать, тет хисеплӗ ватӑ. Ветерансене Алена Аршиновӑпа пӗрле вырӑнти администрацире ӗҫлекенсем те саламларӗҫ. Ҫӗрпӳри ача садне ҫӳрекен Лиана вара хаяр вӑрҫӑ ҫинчен чуна пырса тивмелле сӑвӑсем вуларӗ. Ӑна итлесе куҫҫульленнӗ кинеми хӑнасене ӗмӗр-ӗмӗр мирлӗ тӳпе айӗнче пурӑнма сунчӗ. Тӑхӑрвун ҫиччӗри Матрена Александрова та вӑрҫӑра зенитчица пулнӑ. 1942-мӗшӗнче ӑна Амур ҫинчи Комсомольск хулине янӑ. Яппун вӑрҫине те хутшӑннӑ Матрена Сергеевна. Вӑл хӑйӗн кун-ҫулӗ пирки вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗршыва ҫӗнӗрен ура ҫине тӑратни ҫӑмӑл мар пулин те ачисене тивӗҫлӗн пӑхса ӳстерни пирки каласа пачӗ. Хальхи пек таташтара хамӑр пурӑннипе хар мӗнле пурӑнаҫҫӗ, шутлап мана юлташсене. Эпӗ ҫак пурнӑҫпа пурӑнас пулсан тем, тепре ҫуралса ӳсӗттӗм тесе пурӑнӑттӑм тетӗп. Вӑрҫӑ ан пултӑрччӗ, патшалӑхпа патшалӑх мирлӗ пурӑнччӑр. Матрена Сергеевна ҫулӗсене кура мар хастар. Тӗлпулусене ҫулсеренех Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ уявсене хутшӑнать. Ачисен, мӑнукӗсен, кӗҫӗн мӑнукӗсен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Хӑшӗ ӑҫта ӗҫленине, мӗнле вӗреннине пӗлсех тӑрать. Хӑйсене манманшӑн, килсех ҫӳренӗшӗн чӗререн тав турӗҫ ветерансем. Ҫӗрпӳ районӗнчен вӑрҫӑ хирне 94 467 ҫынна илсе кайнӑ, каялла 3467 ҫын таврӑннӑ. Паянхи куна вӗсем 19 ҫын пурӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсен пурнӑҫ хӗлӗпеле интересленсех тӑратпӑр, вӗсем патне кайса ҫӳретпӗр, пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх панӑ мелсемпеле вӗсем пурте усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова вӑрҫӑ ветеранӗсене пулас ӑрусене мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗ. Ҫӗр ҫула тӗрӗс-тӗкел утса ҫитме, унтан та ытларах пурӑнма ҫирӗп вӑй-хӑват сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.